Karbiang long along Prejam Hawaralong World Environment Day talon pon. Busik ni phai phor ni World Environment Day arni pacheton si Karbiang long along tami Prejam adimalong talon pon. Lason si hanjang langso socheng thenta Jingthong Mohamaya lapen Chukihula Hawaralong si tame Ingnam Raikom sai khiap tumpen chenglok Prejam asong tumpen Cepatir pipon si talon pon. Son si Prejam adimalong tame Thengpia klimso ke pon si environment puthak cherok tok ame tame Padopon si thengpi thengprang akenang sot alam lo charlia somar lapen rada tuma phan si tame ardi dojot alam than pachini pon hanjang lang sopen rajepson rongpi socheng thanta pen komol kathar jingthong pen longki be phuluni pen probintaro lapen chukihula pen amirson terang nangkelo berta malong news ini dak nilitum western range dokmoka pen thengpi klimki pon asai deng pon lo asai ke deng pon song ke mane aningkan wang sonsi non 5 June dengan World Environment Day pethiang kang pi se talon pon aso tengsi western range dokmoka pedna itum ACF sir direction pen si nilitum bang dadak thengpi klim nangki fan ke bang lo nangke peneng theme mangke World Environment Day theme mangke beat plastic pollution pu lason thak si nilitum laso prang ta khodak mahamaya angkang pilang tau dakta thengpi tekang lo ingke plastik lahai pipi mado lahai ta khodak pen ke sapha asai deng tekang lo lason thak si dakta ilitumang claim tekang ku pusi awar sai join lo pini laba pini nawi tong rongkam si ipon pini elong adimang ke ilitum ngamo ke rong thongkep lason e tekang elo dak mangta aku lason thak si apharu bak society lason e tekang ku pujalo pini holiday program sekian mandili tum bangeni lasi muari samanta patangi pujalo Sir, nali tu thengpi keron sonda dopon la. Thengpi keron asai bangke nilitum bangke continuous process se padon non lo mission life kuisi program don non pala so konsi nilitum ke month long program don lo lason thengsi nilitum ke pinian ke pat juthulo thengpi mane seedling distribution ke aton dak sasi tum office long pensi school tum bhanna pajir dunong lo ICDS tum pajir long lo kapre organizations la tum pajir dunong lo penangan bak peneng itu pidunong lo oh more 12,000 enaga hobo 12,000 sosai kasan itu pidunong lo peneng World Environment Day lapang suarni nilito maphan karbilo chali asong local district committee tabe itu then chiki chingwai konsi pini dak puligong ITI hemlo lapang so thengpi ki asai deng kon lo nasinili tumge pini labang so thengpi ipon lo stamen non labang so thengpi rong kelang punai bang kadu kabelong si aku to ladak te bok terai tum jasemet apor chipinang po adaplo te lang kichor poni phan la pen la thimu chorlo bote labang so jadi pai soning pai ra la kelang to meje phan athema thengpi thengprang ave pulute arbe stame abedat po nonili tuk che thek long lo ningkan hini ningkan thom lo son lo arbe ka be pena jogli tum kheti pati stame chuklem long le delo ta pining stame la person angring si dulot ile tum kheti ke chuklem long le dia ji angring si dulot lasi anutin karbi akhai tum phata ka do we phana chuni rilo je thengpi pangjok nang po thengpi dolo pulute lansi albi botol bukan stamen senpo besi nilitum hin da pachidi pon Karbiang long life kelang ada don bahasa ni nili karbilu charlia som sinthong arupi hin kadon pajidi pada to pini nilitum busik ni phai pho environment day ketalona ni pacheton nun sinilitum karbilu charlia som sinthong head branch la tengke singdoloi branch rongjang thong branch pen chenglok laru rong thang branch nilitum reng sibona klam umlafer high school pen chenglok umlafer mi school sontak taksi nondak chinthong high school mi school la pen ke singdoloi lp school la pen ke rongjang thong lp school along nilitum pini environment day ketalona ni nilitum ingnam rai khoma saiki umjakini hawang range staff forest society tum pen nilitum cerabra pet nilitum karbilu charlia song singdoloi penchenglok angton branch sinthong branch andar ke do asta minil tum cerabra pet pen pinil environment day ketalona ni penangan adim labang so aklimbar mate labang so athing pierong ki ke sompona sainil tum deng sonrak thasinil tum ki jutsi lada kungri pi high school pen mi school long samin nil tum non e sompon la pen kangdang ame som tanil tum padu ponsi labang so environment day puthak pathihek penil tum
Singki cetan amai kodok kote. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.